So gjørdi støðan 2-0 til Tønsberg. Tað var aftan á, at Bjørn So skal tú skjóta, altso, her. So skal tú skjóta. Hann er ikki. So er tað. Hann er ikki.